Horas marihita salhuna. Sebelum kita mulai parmenggoto sedarion, martangyang mahita di bagasat taratabe, martangyang mahita. Amen. Jauh-jauh tu parmingguon, di minggu sadarion, rap dohot sadok huria di portibion, tapatu pado parningotan tiki panopaon ni langit doho tanoon rodi nasa isina on ma padua halihon huriata hagabepe marningot panopaon ni debata amata di langit doho tanoon marhite parningotanon lam tuguma haporseota tu debata amai namanopa langit doho tanoon dohot nasa isina naung masai denggan jaladang pasohotan pangaramotion na uhut mangalehon dengan basana tunasana mangolu di portibion di baheni tamas tutudo tapa sahat puji-pujian dohot hamaulateo ni rohata nang tondita tudebata di sadok HGBP Laos Tabai Minggu 22 September 2024 on gabe minggu ekologi laho paingoton hita di pajauon ulaon doho tanggung jawab songon halak na porsea laho pauliulihon hasadaon ni nasa natinopa dada holan sihataan sabing yanggo ekologi i di huriata HGBP alai konteks tado ekologi i laho marhuria marteologi marhadaulaton uhut mangolu jala dada holan inganan hangulwata yang go portibion alai bagas ni debata doi inganan persebauta tu debata manangihon hatana jalam mangkahanguluhon holong ni rohana alani tapuji ma debata marhite narap kita marede mahitan siabukwede nomor 560 sia. Tangilah doa trongu, mangati
hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapa langit do tanoon. Amen. Pinuji ma debata sitopa langit dohot tanoon, tangan na do na jumadihon nasa natinopa, hati uron dialiton ibana hira ulos, ibana pahebakon aka langit songon rimbe-rimbe, ibana manggulang-ulangi ni aka aek bilut pargijang, huretana do dibahen aka obuni, madala-dala do ibana di atas habong ni alogo, nunga di paujak ibana tano ontu aka ujahani, asa unang law-law saling delengna, halomohon Jehovah, jadi leanon nama Tuho na pinangido ni roham, pasahat madalan mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami para sirohana sumurung, masay denggando dito paho langit dohot tano, dohot nasa isina, jaladang hea ditadikon ho ulaw ni tanganmu, pinuji magwarmu saliling-liling na, alabal gani holongmu marhite Kristus anak mi, nunga dibahe ko padat tu saluhut na tinopami, jadi dang headi oseho padan naong binahen mi, gok dengan niba samdo langit dohot tanoon, ale amang mulak ratado asini roham, jaladang marpasohotan dengan nibasam, rap dohot nasa natinopami, hupuji hami maho ale debata ama, anak dohot tondi parbadia, rap dohot saluhut akana porsea di portibion, hupes tahun hamima tiki panoponmu di langit, tano doho nasa isina, disadok HGBP sadarion, hubahen hamima minggu ekologi, manang minggu hasadau ni nasa natinopa, paubama adung dohot anggu nami gabe puji-pujiat tuho, ale amang pahisar matano naung tinopami, naung sega ala hagi jangon ni roha, dohot hamokuso ni jolmai, marhite pakokopo ni Yesus Kristus, anak mi dihau pinarsilangi, say bahen mahami saluhut nagabe, jolma na tinopa, nai baru marhite tondi parbadia. Amen. Mari dia mahita siap buku dia nomor 116 ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, imananenet sian konfesi HGBP tahun 1905 taringot tu lingkungan hidup. Taha persyai jela taha tidak kodo ditopa debatado jolmanang inganan parmianan dohot inganan panguluona di portibion.
ibana dona puna sude na mangalehon hangoluan tu sude na tinopanai inganan pangulau ni jolmai ma darat laut dohot hajak kajang manang langit ruang dohot angkasa dilehon debata dot tuhuaso tu jolmai lau paulihon portibion di bagasan tanggung jawab nagok ulau ni Yesus Kristus do paluaon jolmai nasa natinopai songoni portibion sadiri marhiteon tahati dakod do tanggung jawab ni jolma pangoluhon manang melestarikan sude natinopa ni debata asabui ibana mangula hipas dohot marsonang manang sejahtera ta alo do aka usaho na manegai lingkungan marhite na manutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan ta alo do aka usaho na mangalitohi aik dohot awang-awang manang udara nang aik panirisan manang limba na marisi rasun sian aka pabrik marhite so mengaturehon halalau ni aik panirisani pola tahe manegai aik si inumon suang songoni ta alo do aka pencemaran udara na manegai parhosaan ni jolma atong rak mangidogogo mahita sia tuhata debata laho mangulahon nahubar hupati nai debata sai pargugui mahami mangulahon nahubar hupati mi amin. Mari dia mahita sia buku dia nomor 410 sada. Tatopoti madusata martangiang mahita ale Tuhan debata amanami sitopa saluhut nunga denggan ditopaho tano onang sude pangisina alai husegai hamido ia ala hagijangon ni roha dohat hamuk kuson nami. Ale Tuhan dipilih todo hami laho pauliuliho tano natino pamon alai hurajumi hami dang hibur rohanami laho mangaraduti hasadau ni nasa natino pami na hurang do parsituan nami maradupon akan natino pam na asing
Holo narik kotu diri nami sabingdo hupar maul kami. Jaladang hingot kami namar sigatung tuha sadaw ni nasa na tinapamido panguluan nami di tanoon. Asima rohang Tuhan di amin kalam, say sama nasa sasami, maradopon akan atinopani. Ale Tuhan, hupar hatopot kami do na jojot hupasobu kami, akan na humaliak kami, dohot bagas joromi pedang ias, hupar hatopot kami do nama say losok rohanami, manuan, uhud pagodang-udakon, hau ubahen nalam mohop, jalama hirtang portibion. Asima rohang di amin ale Tuhan, say sama nasa sasami, maradopon akan atinopani. Ale Tuhan debata, disuruh hodo kami, marbarita nauli nasihat Tuhan Yesus Kristus tunasa nanti nopa alai jojot huharsai hami akan nanti nopami marhite na husegai hami jala husiapon hami tobak laut dohot langit inganan ni nasa nanti nopami. Asima roham dirami ale Tuhan, say sama nasa sanami, maradopon akan atinopami. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah, tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dia mahita sia buku WD nomor 783 ayat sada. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon tasurat di Yohanes dulu ayat 10 saha 10 tajaha marsikap soring. Dang adong nama naik tu banua gijang ia so naung tuat isian banua gijang ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Ai songonodo holong ni rohani debata di portibion, polado anak nasasadai di lehon, asa unang magoganup na porsea di ibana, hasa hangoluon na saliling-liling na di ibana. Dang si humon na porsea di ibana alai anggona so porseai nungga hona uhum ala so porsea ibana di goa ni anak sasada ni debata ido sahatna martua do akana tumangian hata ni debata jalanau peosa. Amen. Mangedehon buku ini nomor 372.
sadarion rap mamestahon tiki panopau dohita dohot sude akan aporsea dilihat portibion jala disadok haga BP tapatu pado sadarion minggu ekologi marhite pesta tiki panopaun dohot minggu ekologion naing tarataratai muse haporseot tapabua natinopai ni debatado langit dohot tanoon natatada marhite Yesus Kristus. Marhite pestaon naik tapaingo muse dirita paboa naso jomai nagabe pamusatan di salut na tinopana nang tarsirang jomai sian tano na tinopa jalan na inaloman di debata na tinobus marhite muda ni anakna jalan dai baru marhite toti barbaria. Marhite pesta tiki panopau dohot minggu ekologion disosoi dohita lau makahonguluhon hayason mangorui dohot pasidikon nasaropak-ropak mamarangehon nengolu nadinggan maradupon na humaliangta mamarhamaul nasanatinopa marpangotik jala jamot tu aek listrik dohot BBM jala sigop maradopon aka tada-tada ni hasesega ni natinopani debata disadok portibion uhud martoruk ni roha di bagasan hadolaton dohot pakatidak kota akan naung tinobus marhite-hite hamamate dohot haheheo ni Yesus jala marhite tondina ibahen hita gabe anak haholongan ni debata. Marhite pestaon rapo hita dohot nasana tinopa lau marpakirimon jala mamula pasauton portibion asa tigor gok dame ias jala marudut. Atong tahatidakon maha perseotai songon na hintidakon ni dongat sa perseon disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargugu naso hatu dosan natumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumaon na berngit di pakumuman ni silatus nama terpajalo ibana di hau pinarsilang na tuat tuban watoru dum ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siam di bata Jehova ama naik pengergugu na suatu dosani disimai ibana pahimal masuk lak sebut manguhumi halak na mangulu dohot amate au porsea itu di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau panihala Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu dosokut daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora sudah amin. Tabigema puji-pujian kor sian penguan ina Kamis.
tabegema titing na dipasahat ni inang situa de Borusianipar. Salom. Laho patakason tikting ni huriata dihita ujahahon hamima Minggu 22 September 2024. Naparjolo goar ni Minggu tasadarion ima Minggu 10 dung Trinitatis huhut Minggu Ekologi CHKBP. Acara parmingguon natapake sian kantor pusat HKBP. Topik jamita habal gaun ni Jahoba di bagasan sude na tinopana. Napaduahon dana nasorang. Di hari Jumat 20 September 2024 nunga di basa-basa hotuhata danak bawa di keluarga Amang Sarwedi Parhusip Inang Nurlela Borupurba registrasi KK 0369 Sian Sektor Galilea Hipasdo danahi suang songoni nang natorasna ditupak ase dohot holong ni tuhata. Napatuluhon berita duka. Di hari Senin nasalpu 10 September 2024 nung ngamarujung ngolu inang Sentiara Boru Tapu Bolon opung marningot boru natoras ni keluarga Amang Lasman Sianipar inang Jeti Boru Sitinjak ruas Sian Sektor Galilea registrasi KK 0021 tutup umur 27 tahun. Pemakaman di Patupa di Sihail Balige di hari Jumat 20 September 2024. Napaupaton panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. A. Nunga di padalan parhalado doho panitia tahun Oikumene inklusif janji iman tuganup sektor atong tadukung ma program panitia tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru. B. Di hari Sabtu 21 September 2024 nunga mardalan kunjungan tu panti asuhan Marturia turuas ni huriata naung pasahato pangurupio di ulaoni dohonon nami mauliate. C. Di hari Minggu sadarion 22 September 2024 dung sipul parmingguon manogo doho arian di Patupa panitia tahun Oikumene inklusif do basar. D. Festival Kol terlampir. E. Kupon door prize terlampir. F. Di hari Minggu 6 Oktober 2024 pukul sia wita di Patupa Huriata do sahali parmingguon ima pesta puncak tahun Oikumene inklusif HKBP Balikpapan Baru Nani Uluhon Pareses Distrik 27 Borneo. 5. Permohonan bantuan dana. Hombar tusura pangiduan sian HKBP saya belutu naing pajongjongon gedung Sikola Minggu do Nasida. Alani di hari Minggu sadarion 22 September 2024 di bagasan parmingguan manogo doho arian patupahon ni huriatama amplop dana aek satetek
laho mangurupi pembangunan ni jalan amak kobasi minggu sadarion ima amang padita Leorestis M Lumban Gaul STH padita resort HKBP Seibelutu atas goarni suderuas doho parhalado doho non nami ma mauliate di pakubasion minggu sadarion. Nah berikutnya PHD lansia di hari Senin Marsogot 23 September 2024 di Patupa Huriata do PHD lansia maringanan di Sopo Medmed masuk pukul 10 pitu wita manang jam 5 botari pinangidohon ma tusude lansia ni Huriata asa maddohotisa. Nah berikutnya pertanyaan sektor A di hari Selasa 24 September 2024 di sektor Nasaret maringanan di bagas ni keluarga Amang Manahan Silaen Inang Erwita Boru Silaban alamat Perum GBR 2 Jalan Lembah Hijau Blok A1 nomor 1. B di hari Rabu 25 September 2024 di sektor Sion maringanan di bagas ni keluarga Amang Oloan Marojahan Sinaga Inang Erika Paulina Burusaragi alamat Perum Den Haag Blok F6 nomor 6 Balikpapan Baru. Pinangidohon ma tusude ruasian sektor Nasaret dohot sektor Sion asa maddohoti pertanyaan ini. Peresmian Hurian Nagok dan gedung gereja HKBP Naomi Handil. Di hari Minggu 20 September 2024 di Patupado peresmian Hurian Nagok doho gedung gereja Naib Baru HKBP Naomi Handil. Utusan sian Huriata Laudo maddohoti ulauni ima. Seksi ama doho seksi paropuan HKBP Balikpapan Baru. Nah berikutnya ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sudi ruasni Huriata Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran doho perkawinan tusude ruasni Huria HKBP Balikpapan Baru. Nama Kalason di Bagasan Samingguon. 22 1 28 September 2024 hatani debata maddok alailam gandama dihamu asini roha doho panadaun ni Tuhan Yesus Kristus si paluai di ibana mahasangapon nang nuaing nang rodi saleleng nileleng na tersurat di 2 Petrus 3 ayat 10 alu. Konven dan seminar Kebaktian Padang Persekutuan Paropuan Distrik, Iuran Diakonia, Poti Parasian, Warta Keuangan Panitia Oikumene Inklusif, Kerapian Persembahan, Syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, Warta Keuangan, Huria Panitia Pembangunan dan Tim Diakonia, Boima Tajaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru doho sektor Manang link database HKBP Balikpapan Baru songonima titing namasa di Huriata di Bagasan Samingguon di pasu-pasu Tuhan tamahita saluhutna. Salam. Salam. Tabegema kor pujian sian punguan ama penabur.
Tapa punguma pleata Uhud marede sia buku wede nomor 780 sada.
Kami ni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas ma dihita saluhuna. Akamang do tamuinang sude remaja na poso bulung. Songon naong tabigi naking di barita titing. Ia hami Padita Leorestis Martinus Lubanggaol, inata buru ni rajai buru pasaribu, opak ma dihami danak dua bawa dua burua. Hami Padita resort di HKBP Sebelutu, resort Sebelutu, distrik Saplopa Tibing Tinggi Deli. Akahita kamanginang hutata na adong di sekitaran Sebamban, Serampah, Kampung Pon, bahira di Sima, HKBP Sebulutuon. Jadi resok dui haleholan sesedaido huriai, gudang ni ruasna 220 kakama, jala martani do dihutai. Isak kapi huriata do pembangunan gedung sekolah minggu di Inganan manang lokasi ni gereja memampatkan lahan yang kosong. Alanido akka manginang rohami siak bunapasugit naing majalo pangurupion marhite-hite huriatta marhite amplop aik satetek naong hupatupahami. Jai mulo hami nunga hampir sabulak kami di Kalimantan on kalilik kami mencari dana untuk pembangunan ini. Jitu hari Rabu nanengro mulak mahami tubuh napasugit. Alani akka manginang hami ma mewakili huria HKBP Sebelutu. Tuhita saluh na ruas na adong di HKBP Balikpapan Baruon. Sahak matabi ni huriata. Horas ma dihita saluh na. Tatangihon ma hatani tuhata jamita di minggu pasapulu pituhon dung Trinitatis sadarion imana tersurat di buku Pesalmen biddu 104 mamuka sian ayat sada saha rodi tolu ditabba ayat 10 tolu saha rodi ayat 24 hujahau ma tu tonga-tongata turpu jami taon. Edde puji-pujian di debata si toppa saluhut. Puji majahoba ale tondikku. Nabolon situtudoho ale jahoba debataku. Marpahean hasangapon dohot hamuliao doho. Hatiuron di aliton ibana hira ulos. Ibana pahebakon akalangit. Songon ribe-ribe ibana mangulang-ulangi di akka aek bilukna pargijang huretana do dibahen akka ubuni mardala-dala do ibana di atas habong ni alugo ibana pasubur akka dolok sian akka bilukna pargijangi sian parbue ni akka jadi-jadianmu do butong tanoon ibana patubuho duhut-duhut di pinahan do ikaw rata bahen parulian ni jolma lau parwarhon roti sian tanoon rodi anggur napalas roha ni jolma nagalei asa marmiak bohina lobi sian nahona miak doho roti namanukul roha ni jolma nagalei butongan ma akahau ni jahuba akahau ares ni Libanon akana sinuan nai di Sima marasari akapidong siboru tasiki na marjabuhon hautusam akka bedu do napuna doluk akka natibui hapuruson ni akka atua sudo akka doluk batu ibana mabahen bulan patjujuran tiki di boto mataniari do hasudutanna hodo mabahen haholomon jadi tubuh maborngin
Disima gumamang saluhu binatang harangan, singa na bajar akan na petungaur mangida si soronna, jala mangadului sian debata si panganonna. Bisar mata nyari, mangisuru manasida, laho manggopang tubagasan liang nasida. Ruar majolmai tumopot ulaun na pinahuton na rasi rasa bot ari. Tung nalan situtudo akka jadi-jadian muali Jehovah salu nai di pauliho marhite-hite pahapistaran tunggok jadi-jadian mudo tanoon. Ido sahakna. Di minggu sadarion rap sadok huriatta HKBP na adong di Portibion di patupado minggu parningotan tiki panopaon ni langit doho tanoon rodinasa isina molo di HKBP di Guarima minggu ekologi manang season of creation jala di patumu-tumu ma jamitaon marhiti topik jamita habel gaon ni Jehovah di bagasa sudena tinopana kebesaran Allah dalam seluruh ciptaanna. Huriana hina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus digoari do Thomas Alva Edison anggota tadda doon guarna anggo jolmana dang tatadda. Dia adalah seorang penemu listrik. Alexander Graham Bell penemu telepon, dohot penemu Facebook Mark Zuckerberg, dohot godang dope aka toko-toko penemu nadong di Portibion. Taida madisi sangap do gowarna sida sian najolo nang saha tu sonari pe. Karena memang penemuan mereka masih kita pergunakan sampai saat ini. Listrik kita pakai setiap hari. Pada waktu dulu itu bentuk telepon tidak seperti sekarang. Dia sudah lebih canggih bentuk selular, handphone. Ale taida di si sangap dogor nasida di Portibion hinorhon ni penemuan nasidai. Karena memang membantu untuk mempermudah pekerjaan manusia. Alai dakya nasida di goari panopa, manang pencipta, manang kreator. Alai penemudo yang menemukan dan bukan sebagai pencipta. Buasa songoni ala dirajumi hajol maon ia panopau ni hola debatado na punasa. Panopau ni holan debatado na na punasa manopasian na soadong gabi adong. Alianggo digijang sinaking dibahen na sida pe aka penemuani dada sian na soadong. Sian na adong do gabi di patumu-tumu na sida menjadi satu penemuan yang baru di tengah-tengah kehidupan kita saat ini. Isarana rupanya ka manginang molo mundur kita tu 10 tahun na salpu dakuboto rupanya di balik papanon hiraso songon rame ni sisonari perjalanan online manang transaksi online nate taida masa 10 tahun na salpu dang pola songon rame ni sisonari Maxim manang ojek online. Dulu itu kalau kita butuh ojek kita harus menjumpai di pangkalan. Alianggo sonari do, holan marhiti aplikasi Maxim, boy do tajo na sida. Di dia do posisita, jalan yang tu dia do hita ditaruhon. Dung tapesan Maximi, tertera di sana berapa biaya ongkos yang harus kita bayar. Jaladang polai kota menawar besongon na julu. Itu adalah penemuan. Dan penemuan itu sudah ada pada zaman dahulu, tetapi dia dimutakhirkan menjadi lebih baik. Alai taida ma di bagasat turpukon
adong do hasurungan ni debata sian hita aka jolma. Songon nahudok naking iya debata panoppa do. Ai di toppa ibana do portibion sian naso adong gabe adong. Sian naholom gabe adong hatiuron. Jadi dang na padomu-domuhon dang na patomu-tomuhon be debata songon na pinatupan ni jolma. Molo taida disada Musa bidusada ayat sada saha rodi 30 sadai laos ido muse sinunggulan di bagasat turpukon debatado nama nopa sian naso adong gabe adong. Allah membuat dari yang tidak ada menjadi ada. Alanido marhite turpu jami taon na yang disungguli do hita tu piga-piga hal. Na perjolo Tuhan si toppa saluhut. Allah pencipta segalanya yang ada di alam semesta ini. Jala tabereng disi di bagasan huaso doho kendali ni Tuhan itu sude. Taida mapanopaun ni jolmate akamangate. Dangadong nasarupa jolmai di toppa Tuhani. Tidak ada manusia yang sama persis diciptakan oleh Tuhan. Bodoh tabae ko kamu inang molo sarupa hami sude itoppa debata hami hakamaon. Gabi bingung do hamu isi ma arhono muna mula ano. Ay nga sarupa dia dan kina mataki inna. Sura marsiragap pamu maredekor sarupa mulai sia sipatu saha tu baju saha tu ika rambut doho do teh guarnyo. Iya, sibong. Kalau sama semua dari atas sampai ke bawah, dari bawah sampai ke atas, ay bingung do hami, ay dia do naking teh. Dia do teh naking na teh jongjong. Ima habisuhun ni debata. Dia tidak pernah menciptakan manusia itu sama persis. Alaikon marasing-asing do. Berbeda-beda do. Napa dua hon? Disarion debatado si panganon natinopanay. Allah menyediakan makanan kepada semua makhluk hidup. Masih takas do di patorang di bagasat turpukon. Pabua disarihon debatado sude natinopanay. Marhite na di parade si panganon nabi. Alay holani tutu ikon mula-ulaw majolmay doho akka pahan-pahanan ipe ikon lado ibana. Lahu mabuat si panganon na. Ikon na dilului do jala diulahon. Ati aman. Songon ede muna naking ate. Disarihon debatado nguluta saleleng manguluhita. Aliadong do tudus-tudus na didok. Songon pidong namar tonga-tonga langit. Ay husuk kumajo hamuinang. Maulodang habang pidongi boy mangan. Iko kabang dui bana. Habang may bana madiorya kasih panganon na. Itu adalah pekerjaannya. Deki pimangan dui. Ikon marlangi dui bana. Kemana-mana pergi untuk mencari makanannya. Naso taboto do sungguh dia perngulun niya kapidongon. Ay berkorban dui bana sa sitong na untuk mencari makanan anak-anaknya. Tabereng ma, mulo songo di hutan nami, aporik ma, atau sejenis burung gereja, ya mulo neng panen parhutai, marpesta do halahon. Toy ma, tu sama hita lao. Padi sudah mulai menguning. Alaya hama, lao ma parhomai, mamuro do warna, dijagalah padi itu, mulai pagi sampai gelap. Ujung na stres ma, aporiki, ijaga do, pida mahita inna. Japida mamusia laki do, habang mado. Di ida ma emei, belum menguning. Nggak salah sasar behita, salah alama inna. Dan mereka mencari tempat yang lain. Artinya, makanan itu tidak otomatis datang sendirinya. Ikon mangula do jolmai, asa boy mangan. Na patuluhon, di parade debatado habitat manang inganan ni natinopay. Molo taida di bagasat turpukon
aka hau gabe parasaran ni aka pidong. Toba do aka dulu gabe inganan ni aka kambing-kambing hutan. Dolo batu gabe inganan ni aka tuasu. Aek inganan ni aka deke doho binatang aek. Alay nuaing taida ma habita ni naong disurak dison. Nga gudang be disigay jolma. Dang diboto aka binatang ibe di dia jala tu dia iba na tinggal. Ay nung nga habis tobak di babat aka jolma naso bertanggung jawab. Jadi nung nga robe herek doho budat tu bagas ni jolmai. Takuboto kita na tinggal di bona pasugit na tubu di tao 70-an naka manginang tao 10 huingot tami do dang arong jupang nami herek mololaw hami tu dulu sanggul tu hutani dopung dang arong huida hami nanggo sa ekor pebudat di pinggir dalani alitaida masonari beratus kerah dan monyet itu di sana hanya untuk menunggu arong menjolma melempar makanan untuk mereka. Imahacina alaniaha sudah diganggu rumah mereka didulukan. Ngai sigai be aka tobak-tobaki inganan ni perjakitan na sidei. Jitu dia nama halaki lao. Balau ma. Tu dalan-dalan ni. Nasutaida do sa sitong na lao do alaki tu aka perjualan nai. Ale saya didangguri, dipukuli. Mereka juga stres dan frustasi songojol mai dui. Frustasi lah mereka, ujungnya mereka takut. Akhirnya mereka berdirilah berbaris di pinggir jalan itu untuk menunggu orang yang berbelas kasihan. Isi do mabeni hita do. Jalahya do hami padita resok di persuburan. Sada pergumulan doon tuhala na disi terlumobi akan namanuan jagung. Jimalo do budaton ay mago do halako 2 bulan. Ale holan ro kumis ni jagungi bah pitor marabok do budaton. Anggoon bapar sudah ni jolma ma ina. Jadi memang holan sila jolmai perjagungi habis do sude. Dan holan na masak dibuat na baru keluar ipe dibuat. Ina rohani bodati tuani ina rohana. Naso boy do makkatai bodati do hotita. Itu adalah sebuah realita bagi kehidupan kita. Alanya hai ima ala sinaking manusia sudah mengganggu tempat tinggal mereka. Dang diboto nasida betu dia do luluan nasida si panganonna. Ujungna ya mereka mengganggu kehidupan manusia. Alai tabereng ma kenyataan na. Gabe rodo jolmai musim mandok. Gabe hama manang penyakit do budati. Ima. Memang tutudo gabe penyakit do dinasida. Alai yang kita pikir-pikiri nasoboy do makatai akka budati ati akka manginang. Aksura boy makatai dohonon na do tu jolmai. Hurang asam do hamu sude. Hamu do na menghancurkan tempat tinggal nami. Tahu kamu madisi. Mungkin itu yang mereka katakan. Nah Pak Opaton di parade debatado waktu manang partikian dinasa natinopanai. Taida di bagasa turpukon adong arian adong borngin adong logonyari adong ari udan adong masa panuan jala adong muse masa manggotil nasinuan adong bulan matanyari doho bitang jala sude natinopai tuduk do tu perubahan waktu doho siklus na binahen ni debata. Taida ma di bagasa turpukon molo nung ngadapok borngin borhak ma aka binatang mangelului si panganon na. Anggo jolmai istirahat madisi. Jala molo nung ngadapok ari tiur mula-ulaw majolma mangelului si panganon na. Jadi na opati ma naboy taida di bagasa turpukon di parade debatado akka natinopai Tuhan uluan ni akka makhluk hidup. Dihamuna akka dongan hinaholongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Ahama nagabe pesan dapot tita siat jami taon.
na parjolo marhite minggu ekologi sadarion disungguli do hita muse songon hala Kristen di tanggung jawab ta lahu manjamotton menjaga nasa na tinoppa, melestarikan dan menjadikannya menjadi asri kembali. Huida do songon semangat nia karuas ni huriau nate nari Jumat nari Kamisi rodo hami do amang preses tu son tu pudi-pudian adong do taman bunga yang sudah dimulai melalui setiap week atau sektor base sahak manong mangulu bungai hinauli jadi perbuena adong buen nong gabe bunga altar di tonga-tonga ni huriat tahun itu salah satu gerakan yang bisa melestarikan alam dan lingkungan. Dakuboto adong do perubahan cuaca di son mololah hita kamanginang tu dulu sanggul tu tarutung tu si borong-borong dang pola be songon ngali ni 5 tahun na salpu sudah berubah cuaca itu perubahan itu terjadi bukan secara otomatis tetapi karena ada sesuatu yang membuatnya isi mai imaka jolma na sobrang tanggung jawab na parpuri ma taingok ma ia portibion dada holan inganat ta mangulu dohok masari dada holan inganat ta sonari. Marilah kita saling menjaga, melestarikan bumi di mana kita tinggal. Bumi ini bukan hanya tempat tinggal kita saat ini saja, tetapi juga tempat tinggal anak dan cucu kita kelak. Oleh karena itu kita jaga, kita lestarikan dengan baik. Tuhattama nama masu-masu hamusaluhuna. Amin martang yang mahita. Mauliate ma di pasaha rohanami tuho ali Tuhan. Hatami menungguli hami. Laho mamereng tugas dan tanggung jawab nami. Songon halak Kristek kami di tonga-tonga ni portibion. Mangida hinauli ni panopaumi. Asa tutong hujamat tok kami. Gabi inganan na asri. Na nyaman tungulu nami. Akka tobak suaswanan nasega boy manian hupauli hami marhite akka ulaon nami tutikin na nengro asa tarida hinauli parsauran nami rapdoho sude akka natinopami ali Tuhan. Mauliate ma di pasara roha nami di panopaumu lumubi di lua Kalimantanon di soddo hami masari di soddo hami mangulu alani ali Tuhan pasu-pasu malua namion ramo tima saluhuna asa mampakorhoni Tuhan uluan doho las niroha tujolma saluhuna parsauran nami rak doho huriam HKBP balik papan baruon hodo na padumuhon saluhuna pasu-pasu matuan huriamon nang akka parhubas na amang padita resort inang bibil pro doho amang inang situa ni huriam lumobi ma akka ruasmu saluhuna asa totong di bagasan hasadaon ni roha laho patuluson saluhu program ni huriam saha rodi ujung ni tahun 2024 dan adong naso tarpatupaho Tuhan sudedo rade di baheko asi maroham se sama dosa nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Maride mahita huhut tapasaha ma pilihan amplop aik setetek tujulu. Aduh,
Marcos Jogjong Bahita saluna. Masay holong do rohani de bata tu portibion na tinopanay marhite hatana. Dang lomo rohana sega jalasia portibion ala pangalahon ni jol mamanisia. Dileho do anak na nasasadai mati di hau pinarsilang lahu pada mehon saluhu dosata. Jalahe ibana sian akan amate asa dapotan ngolu na ibaru hita. Dang marnaloja ibana pa ibaruhon portibi na tinoppa jala niasian nai marhiti toddina. Na terjodo hamu dohot ahu gabe perbarita nauli tunasa na tinoppa. Disono kami ale Tuhan, suruh memahami. Bahen ma sadok hadaulaton ulaon doho ngulum gabe pasu-pasu tu portibion. Parbadiai magwarna marhite holong ni roha dohot hasatiaumu tunasa na tinoppa. Tatangyakon ma piliata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Doho nasa uli basa na mauliutus. Upasahat kami ma sian na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar siyang hami pilianon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileon lehom mitu hami.
Asalam girgir kami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajommu, saya saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasor homma damena tutodim. Amin. Amin.